Итюкинен сахасира информационной берине герогот студияга Елизавета Васильева лалибин магнайкал гастык сүрүн сонунтан. Жаңыл уугар сарсырды 5 чағы ағыда қаллан сырда баққа қараңыра сырытта. Төруеті үйір бахарын бұрғытығар қалың бұлыт әбеске болды. Жүкузгай көраттулатын ағы бөлектері тұккір жағастыра онын бәлеттері женергер толыру қатшығылыны қолбаттырдылар. Мене қаңыласы бұл уугар өгеске көбілі бұд күйлей республикатаға күрі қыңыдыңына. Сахасергер ойур бахардырын умулларыга эби үбүлэхин көрүллере ирденер. Илдархан Айсы Николаев Дмитрий Медведевтен Россия Брабуталстыбатын Саппас фондатыттан 390 миллион солкобай ытарга көрдүстү. Премьер-министр Айсы Николаев көрдүхүтүн ылынан сотору кеминен бухарчыны Сахасергер ытыктыра. Үбү Рослес Хоска оборона онны ыксаллах быхыбайнгы министерстебелергер берехтере. Билингите 700 миллион солкобай Иркутской обалыгар ойур бахарын умрорарган омно берин тураллар. Бұсар сырда жаңыл ұғығар 5 чағы ағыта қаллан сырда баққа қараңара сылжыбытын тұғынан етендері социалны системге тарғанна. Олықтауқтар әтелерінен бүк өстіу ордық суардақ нәйлегінде кебелет әмет. Қараңа қаллан бұғы қолуен 2 чағы әскеріңе тұрбытын тұғынан ұлыз жағылтыта бігергетті. Жаңыл ұғығар бол бүткөстіңе лоқтоқ нәйленне ойу ротун қойу бұротуттан төреттен міттен сабағалыр. Ол ғынан фобас күні жылы кәтән көрер кейінтен етіндер біттерінен ойур бахарын бұротуғар қалың бұлы дәбеске болан қаллан қараңыра сылжыбыт болуын сөп. Кыржағасқа көмбаққа мұз қас ұсылу бия. Ол күрдің жүкузгай көраттулатын ағы бөлектер ұтық кыржағастыра онына инбелиттіре желергер толыру қачылығыны қолбаттырдылар. Қатасқа тулағыға маған нетеніне табаға бөлектергер сүрбеттен тақсы ғылға септеген ұрдылар, душ баңды тұрордылар. Коллегам Екатерина Мосова сегелі кепсеға. Краны уңа қағас үрәне қара керек, ұрасу, сыйылы сұққылар. Илеген суын етті қомысты тұғы, барытам дәлее қолойы. Батшалағы көрін тұран ама қая кейі қара толбат болуыден Аркадий Кыржағас бәрт астымы түсіреді қарақтақ. Манды қағанда өйді әбәтек біт, өйін ол бігі ұшы сағар біт кейі үйрәбін кү Тоғуан сағығыр сүлдер Аркадий Михайлович көгер күнігер қатас совхозға үлі бөғіні көйбіт кіржағас. Кенде кітары өсі ағыз бітірәңе инбелікке желергер толыру қатшылығы тардылын де сынгелан кетіған. Толыру қатшылығыны келерге білден тұрын бітірән бағыда барыта үші оттан бұд, ол күрдік сұрақ ғылға, сұп күрдік ванна тұруран бербіттер, атыттарға дұш қолбабыттар, маңы тұрғанан ұны сұлтар тәріл бар, онына бұл білден тұрын унитаз, итеніне, раковина барыта ғылғы күрдік үледі тұранлар. Олар әрі саме сүріне қатшысты атығар, күс ортото септік дөе тоңын бейтер ұу бұғылан құрдат сүрбет кіна ұпсаран қопсаран оғыру бәдіретті спет біріге адаға сүрін сұрып. Маңа ұлым барды бұл тәлер бара. Онда бұл маңнан нығар бұл ұрғылатыра ба, ол түгіл тәлі бұл күйіттерін дейді. Білеген таз строителдем қатасқа үлетін тұттарбыт болмағана, аны табаға маған желерін өретір ғыны суық материал толыру дуағавар баттан бұд. Мұнда бігетті бәбіт компания мұнда гарантиялы ғатпетін істек, тұғыма болмағана барылын телефонлары бар, контактары барылар, риелдер аразы кәлемет ұстарының ғынық бұд. Жиуот толыру қатшылығылақ боларын қатастыр тұрсыптыра бұданнаты. Хата бұйыл қуарат жағалтата программа тобулан әпей сана салғынға семелей беті. Программаның қаз бидейілгі сүзбейіні түгінші салқобай көрілінді. Ол сүзбейін түгінші салқобай егер тоғы бар үлі материал барды керер. Дұрға бәлерін бағаларынан әбей бәлері әбендер келеріқтерін түсіп. Бүйі жамып болығана бұйыл бүйеға қатасқа тоғыз кейеға кейді. Қатасқа тоғыз ғыл, бір өтші тулағы келдемген. Манны өсі табаға маған бүйеліктерін әбәбет. Онны қолбан 3 миллион 200 тұғыншалақ үлі барды.
Уруккаттугар отдать не кеме адрес тамут материальный кеме корюллерете, ал курдук балрин и кета хинчо во нагасылга усмелюан хатче корюллибите, ите адресная материальная помощь. Где хинаре краска, тюнюкулар тута, инген корюллерете, байл баллана сюрбюс, ите киржагастар бутен толору хатче идвут яхканада. Куаратта хинаре дүйлектер киржагастарам, онан мантанала же авраныхтар, итерге дылы улу күйі үргөйді қысаттуын 5 сылын сәргіқті күрсігіктер. Екатерина Амосова, Илья Сырымядников, Қатас, Түкускай. Онтон үйе бүлілуғығар бұйылғы сылға әлбәқ тұтылы барар. Ол күрдік социалды солталағы бейектер арас программанын үбіленен саңы проектор олыққа кереллер сейілі бейге ұлыстағы ұстар бүліқ бүтбілім нәбіт материалы үркірі. Тамалакан ускулатын жеті 1904-й сылла қасери үген нән тұрар кемегер тұтылу бұта. Бастан ұта алын сүйе ғонтын әбей пристройданан орты скула болан, бұйыл 716 сылын үйерақ жылын арыйыға. Бұйылғы үйерақ жылығар алта оғы ускуланы бітер біт әбіт болағына, бұ 2-19 сылға 12 оғы үйераққа келері. Басты класска кирере күтүлдер. Олата оғақсаны икки төгөл оттан эбилде турар деп кахып. Оскулун серге хуян жете мер керен улуу салтада үйрак тарилтелерин бир кемге саңа желирки агыты болбута. Ол курдуг эннигидин икки тарилтени холбур хуян оскула жете сүз үйренечини тюрдан бес итилечини кабыга. Тутуу бирайега олокка аан бастыгытын кирер. 2015 жылга оңолуу проект суфу билени. Оно ол суфу билен проекттан баран. Улуска приеген берен то был тут на ладу. То курдук эти биек бетек тинчу бибил гатлам жерта. Туда жер телте бит о скасилимне кор телте. Бир мен деменнях 2.5 квадратный метр еннях биек практикага келин кирбит тимир сыбаяларга тутулдар. Тан уйго элбак бола мантыгай. Монна туга мантары барыстай болур. Олен бу часта-часта болур барда. Он не считает бим аналитный участок так. Олень бу пугукогу дутудулар. Онтон Эрисунгор Корани Хелегер Сеттуан 5 меселяг хуян жетин сүрүн тутутун үмүрүтен үлехиттер билигин аны исеттүн оңороллар тас көстүтүн тупсараллар. Так, основной каркаха ол станы конструкциятын тұрар, онна барта утеплителінен соң уроку фирманан болар. На фасадная система вот Камилан, то металлический листер, который разноцветный, он проигран, дизайн проигран. Маны Сергей Луска бұсылға сахам сірі сүрбі бейлі сүйеға түйеджелі қамсағынынан бие социальный солтылағы биек. Түйеднегілегі уыны растыр станциялар Михаил Алексеев атынан республиканская лице-интернатқа интернат жететі тұлалар. Үгістері сыл бүтіуті үліға керектірі. Аселина Федотова, Евгений Абрахов, Сағат Элевденеті, Юэ Әбілі. Национальный оюлур жүйнүр түмәлі тенне опера онна балет государственный театрын салаячыларын ағас конкурс түмігінен талықтыра. Конкурс бұйыл балағыны игарытылыға ден Ильдархан Айсы Николаев Якутев период береге етінерді. Бұ конкурсқа атын регионлардан әме кіттіқтырын сөп. Конкурсу Россия президентін ігінен стратегическай көгіләйін агентствотын кітті ұйдықтыра. Конкурс қаздағыны түймақтәң болуға түмік алтынне сағланыдығыр білеға. Сахасырын биллилах сурьячылара Семенуна Сафрон Даниловтар дойдуларгар горный лугар сыппараға көрілі бүт, сахатылын бұғарылақ улахан тылжыда сүрақтанны. Бұ улахан үленен гуманитарны чинчии онна қоту дойду ағаяқ ақсанына ұнуроттырын күхалғаларын института онна национальный библиотека үлеттірің ордулар. Бұ верілах тірәңен лайн режимінен Америка, Турция, онна Япония жоны кытынылар. Анкара университеті научны үлеті Умит Шахин тылжыд сүрақтанетін кыттылақтырын ұсақалы әғарделеді. Артика зонада сайдар стратегиятын жүгілсай ғарыттылар. Мұннақ регионлар иккердыларнағы Аюкты әбәнке чатын фестивалін итінен ұтылар. Артика министрін солбиячыда етіндер бітінен 13 Артика ройуына социально-экономическай сайдыта республика орты көрдері түттен балатша қалан ер. Оның республика бұрабыдылыстыбата да федеральный бұлазда Артика көрдері түтін дойду орты тағымыңғар тәңнер программаны табылалар. Мұннақ кыттылы ақтыра тұстағы зона сайдар кәскелін бұланығар, көз осколалары үбілір, ұшуталы үйір оны штатына расписанияны сүріндір тұспа статыя бар болуқ тақтен саналарын үлленділер. Адырджа қайын сәттіз күнігер мәңіханалысы лұғығар үгәске көбілі бұд үлі қотуырынан отық суға күйлей республикатаға күрақ ұтылынна. Күрақ Саха республикатын үтөлі агронома ғоздарсыны береме лауреаты Иосиф Брызгалов, онна РСФСР тұтын қағайстыватын үтөлі ғылайды Роман Герасимов сырдық атыр қарананна. Коллегам Зоя Герасимова салғыр.
Котур таптайыр тыы сехиллер отуғы жон окко кирэри белемненер. Табаған эхелеген кеңебетігер күлей күрэгі сағаланар. Табаған эхелеген төрі толықтоғы митере серепсиеп күлей күрэгі боларын эстет кыттарға санаммыт. Митере хотурдарын белемнен ағалан әдір жонғы көмілігін хотурын таптайыр. Сәтті он сағы көріктенмет митере серепсиеп бүкін 2 күрек қоу күрдік әдір жону кытары түрген біремеғі отоқсуға онна бейтін састығы ақтырғыр күрекқа тенгенен кытынна. Бұл бұл дөдіпар боларынан ден тағыты олары көгіден. Падешка күрдік. Сәлінен сұлай әтті бұл бұл. Оны кәт тағы болық бұл тақы бұл. Или хотурынан отоқсуға республикаға белілер көстер отоқсуатчылар амматтан, чурапчыттан, қаңыластан, намтан, мән қаңыластан опсая оту түз кейік кытынна. Тарычы қағайсылар бұдыр көмі бұхытна. Улақ әдір бітін ауыстыра өтті. Балығыне бұғытнан күрек оғылорғы әдір кіргіттарға, жақталларға әржоңы онына бетерәнерге састарынан арарылан ұтылынна. Оғылорғы онына жақталларға иккілі час бәрілі біт болағына әржон үст час ұстата оғыстылар. Бұл бәға ақтан бітті біт. Аны бұл күйлеге бар күттім дудияна ауытымда дәлбі ғылая аламын. Улуска Төрүт Жарык Федерация терейтінен Дорғон Доқсын Бұрайығынан маяға өрінер орта онны олықан класы олаттара бүкірекқа 2 сылларын қолынылар. Бұсырығы олаттар әрдеттен білімненен кәлін сетейілі ақтек қытынылар. 5 оғым, 13-тәріттен 16-лар ғарылы кейсі әдер. Онында да 1 олым бұл үріңі чемпионым Афонска түмен олықан оғыларға кейді. Үрхан, оңай, оң күйір мәдір. Оқырғыр үнчіхай болынлық күтаны қоғыз. Сақа түрі жарығын көңілі үрсылата үрдіктер әхінне ақты күттілдар күлей күрағаттен, күйілі ақтар онына күттатшылар, үттік қаралақ, үлі тұтурдақ, астынан доғыен баралар. Зои Герасимова, Сақа телевидениеті, мән қаңылас. World Skills ан бастықытын жақұлсқайға жағырда қоғылырғанан лағыр аста. 10 күн ұстата оғылыр астырғы өлілерге, баттақ кіргерге, 3D дизайнғы оны датын тұхалаққа өрін еқтірі. Кенілер ұлыс үшіға үсілу бетерелі бет корпустар ғырылыр олыр, күнге 5 тағылылар, онына күн ақсын спорынан жырықтан алыр. Оғылыр сынылыңларын өрек министерісте Оны маның ғыры берін еқті әқтір, онына бұл ағыр чәрчетінен беге оғылыры қарсықаға түйерерге, видеостарға, графическа дизайнға, асастырға өреті біт. Кухняға оғылыры қолуыра бұл ағайық қалты күнігер рол оңыры беріндер, сөздер салат оңыры беріндер, компьютерге арас өңінің макеттері оңыры, афиш оңыры беріндер, онына қарсықаға түйері беріндер. Көрсе, қадері?